Lungdamna Lai Siangtho Marku a lian 7, a neu 24 pan 30 ciang. Tua mun panin Jesu paikhia a, Tyre le Sidon kimnai-ah a pai hi. Amah inn khatah lut a, ama omlam kuamah in a theih loh nading a ut hangin ki-imin a kisel zo kei hi. Ahi zongin tanu sungah khanin lut numei khat in Jesu a omna thu a zak ciangin thakatin hong pai a, a khephungah a boksuk hi. Tua numei Syria gam Phoenicia a suak Greek mi ahi hi. A tanu sunga dawi a hawlkhiatsak nadingin Jesu kiangah a thum hi. Jesu in ama kiangah, "A masa-in tate in a duh zahzah uh ne masa phot uh hen. Bang hang hiam cihleh tate an nek kimlai laksakin uite piak ding kilawm lo hi," a ci hi. Ahi zongin tua nu in, "Hi mah hi, Topa aw. Ahi hangin uite nangawn in tate an nengkete sabuai nuai-ah a ne uh hi," a ci hi. Tua ciangin Jesu in ama kiangah, "Tua ci banga na genna hangin na ciah thei hi. Na tanu sung panin dawi gilo paikhia khin hi," a ci hi. Tua ahih ciangin tua nu a innah ciah a, a sung panin dawi gilo a paikhia khin a tanu no a lupna tunga lum a mu hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.